Hello mga idol, what's up? Unsa ka ning magtiayon no? Umabot sa panahon nga matiguwang na ni sila nga babae ug lalaki. Inani ba kang may tabo? Tingog sa laki nga moingon na yung masuko. Sa bari ay sige lang kag pagwapa. Nay, mura na kag clown. Napaimuhang dughan, flat na kayo, murag naligsag piso. Alala. Gitubag ang asawa nga tiguwang ug mauni iyang gitubag. Saba diya ay sige lang kag panghimantay nako, magpagwapa ko. Mura sa kagwaksag kay imo. Nay, sige lang kag pamada. Nya, nay na nga kuha ni mong buhok nga pilit. Wa man kay hapit buhok nga ihap ra manggali na. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Sige lang kag pangimantay nako. Nya, naganay mong ubos nimo. Napay mo ang ubos nimo, mura na jug ice cream diglanay, napay itlog, murag itlog spogo. Tama kayo, tama kayo! Ako naman eh! Tuwa ka ba? Unod, bukog, unod.